لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله وآله والأحبة. لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله وآله والأحبة. لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على أشرف خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وعلى من اتبع هديه إلى يوم الدين، ثم أما بعد. وصلا لحلقتنا السابقة، وهي حلقة أسبوعية التي تم بثها في الأسبوع الماضي، وهو خلط الإمامة بالسياسة، هل هما يتفقان أم هما ضدان لا يجتمعان؟ يلقي الضوء على هذه المهمة فضيلة الشيخ عبد الجليل سلا، إمام وخطيب في مسجد دابوندي 1. Ngakirin musulmi tulmati la fanye nige birin darike tulmati ra yi Star 21 TV ra, semaine yo semaine, loxun yo loxun ra, xa won naxa laxansara naxa ma koreleer naxa ma dondoronti di won fa mane borto de won lu yire kiren won xa finde yaxandi won bor tagi won heristoma xa duniyanu algiyama. Loxun naxan dangi won naxa wayan maseñindena ma imamu yanu politikiya na firinyi mélange fe yala ni no ma mélange de afinde kirenna kamu no ma mélange de yenun tenera e muno ma malande. Sumen nagan dangi wonga kirenyi, Abdou Jalil Silla nanaga tosh sa na men nama ana nayi yalan wombe hanya koshi na Sheikh Abdou Jalil Silla imamu Dabondi 1 atanaman na wonyira to alaku wonkano nyerera kamalide tors na yira to naxan fama yifbira kamalide wombe nga kirinyi Abdou Jalil Silla ngobari xebu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ya sheikhana al-mubajjal. Ini sene kirigi Dabondi 1 ifari kipe Star 21 TV xonyi ini sene. Naam, alhamdulillah. To uma sube fori. Naam. Naxan nu saxe tera fina tongo mama. Naam. Itanan tulumati nu television matome lahidi. Ina ga to won fama na yi masen dai dogo de won gara kamali. Imamu ya non politique ya ba wo manya mane asigafe nana maileri fo ala na naga nege bayama. Yala imamu ya non politique ya ino ma mélanger de ke mo no ma mélanger de donc na masen ina ira Sheikh Abdou Jalil Silla. Alhamdulillah lam yazal aliyan ولم يزل في أولاه سمية. الله أكبر. وأشهد أن لا إله إلا هو الذي خلق فسوى وهو بكل شيء عليم. نعم. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. نعم. وحبيبه وقيرته من بين الأنام. الله أكبر. صلوات ربنا وسلامه على هذا النبي المجتبى الهادي البشير النذير وعلى آل بيته وأصحابه الغر الميامين وعلى سائر النبيين وآل كل. ثم أما بعد. نعم. أجدد التحية من جديد. نعم. وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام وإلى سائر الناظرين. نعم. المستمعين إلى هذه الإذاعة. نعم. والتلفزيون المباركة. نعم. ومبرا الله تعالى تنتو من جاء naxan mubama xa kallen keya kuy. Allahu akbar. A mubama a xa gbo kuy. A mubama a xa mayite ya kuy. Nana to xa tanne woyenma. Iluma fana xa falama xa woyenyi bena xala ta'ala. A bara fala. Na ta'ala nanan naki nda falaki na xa yete a yetera ta'ala bi nafsihi bila imad. Na'am. Na bara fala mangina kai taite kai tera mego ma taite lam yazal aliya amu ba ma khana karlanke yakui wa lam yazal fi ulahu samiya mangena khara. Allahu taala a saxi a yɛtɛ saxi den naxɛ a xa na xili karlankeyaxi kui na fan mu bama yi abada. Na denga xambi. Mo bara i xebu. Katara bira won moto menu won na me mayma itan naxan findi mo karama xoyira. Londi xamu mu tamben dumma be. Allahu akbar. Temunde wo mo xuruxu diine yugene xeera ba moxo karamaxoye fan karamaxoye nan lanxoma. Allahu akbar. Naxan mu findima deye xa woyeñira wo kile nan sama wo koli bo moxo bun xa wo mu be loxona xaye duniya xan ko fan noma kolindere mini de ba. Allahu akbar. A musa findi xunsinu nimisenu yagira wo be algiyama kene xungbema. Nxo xana ma tinkaɲi nxo yira suxui nanan wo xema awura karin nxura tifera nxo ande ye xara ɲama be tulmate moxo matu. Akbar, na'am. لولا هذا ما حصلنا على هذه المراتب. Allahu akbar. Mutamunu na degré sotto. Moxo no tide ɲama ye. Daiyatan. Allahu akbar. Na danga xambi. Alhamdulillah wo mbara Allahu taala tantuma wo wala xede na xan na dangi xi. Han ya kosi wo matanan fari wo waxati di xuntuñi na xan kuyi saxañi wo ma boxi ma xamme kifayin kono da xuy ma kuluma fo xaxilima. Allahu akbar. Xaxilimi na kulun awon na ɲamane na xan kuyi yi saxañi kuyi sañi temu inara. Kuyi sanyi. Kuyi sañi temu inara boyemini waxati inara. Xaxilima yo boyemu doxi ina fala xaxilima هذا يشمل الجماعة كلها. Na yama birin nan matoxi kono wonta misilime tan fan awon matoxi khassa. Allahu akbar. Ki fañ awon birin matoxi ɲama, que ça soit musulman, chrétien, a birin matoxi xaxilima ya fi mais xaxilime fan ma xaxilima ne tantoma min zumratil muslimin. Allahu akbar. Ne hamme mane ki fañ parce que won bira migini xi foxorene xema khudwatuna القدوة الصافية الناجحة الناجية إن خيما سلفنا الأمة wonnu ni compte rendu na wonyi e koli la kan bawo malo e koli la kan mol bo fen ko fan karande mai leri. Na koli ni ribo ko won tan fan mi don ko e bay leri ha wo mura kole yɛrɛ mina kima algiyama lo wonnu wo masala fo famane kitide. I mi se fala vene ke salafu parce que ndi na mema ndi muna mema. Ina salaf lonni la for fanyi batu la for fanyi misilmi for fanyi. Wonni ke ke to mo. Wonne ke tungu wonne ke ga ke tungu ke wonne wo misaliya mana ke yugera nyere kira wayen kira dogbore ya kima way anu kabila ya nyere kima fi birne nyere ki wonna tungu ma migine ke mene masalaf. Ne fa tongo na mema na kamma. Ne fa ko nyina na meme Muhammad sallallahu alaihi wasallam afa fa na ki sono fa Abubakar Siddiq alo kharnu singe siècle singe siècle frindi siècle sakande ha ila yawm yaqumu saa ne kulin de nan bogo wonna mo ka kuli na kan nemin wonno nyo sa ko. Allahu akbar. Na kuli nan to ko iyi wala ka de dangi khambi wala ka de na kan dangi semaine passée wallahi naka amatu ila ma mihiha ima swara. Allahu akbar. Be waya nyimara iyuge lonni fi xamara sono fo mi xi xama tune ndine na kan ko arafamma mange na kan batuma na dine ku na arafamma la mangana mi yomme na kan kan yumbi ba ali salatu wassalam man to nyibe na fan na famma mbox yi na kan fan ku ira famma. Allahu akbar. E barna xaxili ma sin nyama be. Parce que wonna wakati na xey mi xina kan noma findi de yileri yiya mara yense mara birin bilen boyen sa soto wonna xara nanan findi xe al a'imma. Ndena ki. Sala limami nan naki. Manga bile woye nyima. Mi xina xe lamme xa ɲama birin na so hele puitu lagine kaya bari so kono e xa considération anu e xa yegine xa dina xu ŋemago les leaders religieux dina ya rate lagine kayo mi xima han kono e xa dina yerley tan hanya ne xa ma yigine ne xa binyene yi. Allahu akbar. A findima ne ke ku sanyinu ma yin ke walira ha wonsa na muslimi ya rate to muslimi la me khadi kine khera ne fansa na kunki ku mule ka to de na gaye a alima barakane parce que etan lo ne alo fenye. Fenye. Salal mami lonni la salal mami imam fenye ni tanna ina lu nyamana na kan kui e to ko fenye catholique fama na ye xolama aye minna. Aye minna. Muslimi fama na ye xolama aye minna dalise fama na ye xolama aye minna. Nonde. Maintenant ye imamu findixi na mɔli nan hali tɛ naxa sa bula fɛɲɛ kui anu hayamane be kɔntɔfili tɛ bara siɲɛ sɛgɛbanke bara ganfɔlɔ e sigama fɛɲɛ na yire e xa yeba e xa sa sɛgɛbanke ra alko tɛ xa noxu bende ha tɛ sa bula men nine putan tɛ raxu ben madi sɔnɔ. Cheikh Abdou Jalil Silla, Ala xan dese xaxili xumma. Amina ya Allah. Ala to wa ɲamane nde halaki fe. A falane ba naxa malamantuɲina naxan a naxa a na meme ba fale bɛ ana a naxa xasali te naxa sa bula xa ye naxa sa bula furu kui. Furu tanu tayre na. Iza fara tanur. Ana xa ye naxa sa bula furu kui loxo naxe. Anum bula di mu mennira. A bula yemara xa ye sa bula kuru geme saxanɲi tagi. A naxa wa fitina loxo barali. I xa masiɲi ma Cheikh Abdou Jalil Silla, Ala xa kɔgɔ. Amina ya Allah. C'est-à-dire ye fe ye tan ye nan la malu na kui. Yo nanu khimbeli nan la. Nanu khimbeli nan la nanan findi imamu ra. Nanan findi sala almami ra. Allahu akbar. Maintenant na sala almami, alhamdulillah rabbil alamin, atammun yukulun kuler muluma be alo wondengina khay. Imamuna Ali karramallahu wajha wa radiyallahu anhu wa arda. Imamuna Ali aga ma sinyin dina ina kama 40 hadithin min Imam Ali. Ana ga sawi wayanyin dukui men en résumé abokhi de lu mana heri kui dammi enu mange musan kirkirin so dunya akhir zaman mi khi ene akhir zaman mange mi khi yo mange ya soto akhir zaman mi khira hana bokhna kan kui e ga bokhi de lu mana heri kui dammi e dine ku nye nu mange musan kirkirin so. Allahu akbar. Hay sa san kirkirin so temu na khay ana bokhi de tangal giya ma heri ma me ga dunya da khi te bar fulana ra. Ga dossier malantina yara. Ayo nani dossier malai ne sena kifa nan ki won xawon ni ba dunya fi birin far won xala ba to dunya tambar kala wonna. Namu. Ni xe lamme xawon ko magiri so ni xe findi avocat sermentera ni xe findi arbitre pour le peuple ni xe findi défenseur absolu pour le peuple e findi défenseur ra wombe e findi won ko magiri won ko ngiri masora namu findi mi yora bokki tankui fo dine ko ni parce que n'fera bokhi di population mange num politicien servi man khira al ku khiba ya khira ko ni fam bi dikiri salal mami dan. Allahu akbar. Na salal mami lan ne tangalu neutre. Namu. Politique we xamuna ya hawo ma bokhi kasga yare wo ma bokhi yo fan kasga yare ma fo salal mami tanka findi alvitre nanna he sabiyama e biyama mangena mabirira na xanna bokhi xummana. Namu. Wona fal na logoy. Eyo. Professeur Alpha Condé mi ire yukulu ayama kulo hida wallahi mfannaki nondi kono wo mangena ra. Ngwa mangata nan wonta ma mangata nan. Mo mangata nan. Habana catholique na do bokhi xum pourcentage na musulmi nan be wo ma mangata nan na parce que wo muta madine nan fala hali fule nan sa fili mangera bokhi ah fule mula ka findi bokhi mangera. Wo mangera findi mata mangera fule nan na de ala na mangera fi na kam malona kai wonta ma mangena nan na salal imami ko lumna nanu atanne yiri salal imami yiri yaramuna. Allahu akbar. No fu won kanan fala salal imami wonna ana kan kuisangi na kan birin kui bokhi kuitu. Namu. Salal mami nambari place barne mu place ra. Allahu akbar. Lamma ala tidi na kan fima gurudi e lingira e bartantanna. Allahu akbar. Wonna nan biri yiki te fe salal mami lamma ga findi républicain. Alamma républicain. Docteur fan dabtani républicain. Journaliste républicain. Sori fan neki hal wo ma chef de l'état. Aha, il est républicain. Voilà hal groupe ndé ça a poussé ha na findi mangera. Mais une fois que il a élu bien donc amona groupe yo soro amam atamanka ma senye a hawa birin a globaliser mana nyamana khilira soro fala man kotan ya hoye nan na de atanka mi nam fala manam mana fala ma soro tan ko ayina ibo ko yidi nan na de atanka na atanga ma parce que nan fera il est républicain. Oui, il est républicain. Nan te a fala ma ka mi fini nan ma nonde parce que nan fera atanga boye mi ni bokhi ka timbo nyinara. Aga boye mini atamma boye mini bokhi khatim boye nara. Allahu akbar. Alha won kisana. Amina amina amina. Wonna masin na buru biyasi imamuna Ahmad al Ghayafama. Amina. Imam ahl sunna wal jamaa. Naam. Ana khay e tu qirara e toroma. Namu. E yakan katama. Iyo. E rayagima. E bombona. E bomboma. E sama geli. Ha paralysé. Fi gbegbe na ka soto. Ami khena mini. Alun kwa gereso. Alun kwa yahadi raba. Alu ku khiye to soto. Anaka hangundi kere nan mafara walo aka danta nan ma. Naamu ba fitine mu yensenxe. Ana parce que yileri tan al fitne muktasara ara résumé xi. Ara dunke ntanama naamu ngundi keren kun ntana kolon. Ntana kolon ana ga me hawa fala wo xamini wo xumu wo ga daga mai da busate wo man xi xilima sabe komba itananyi banki itananyi sori itananyi sembe itananyi frontière itananyi. Makhaliqul umur. Abirin ne itananyi. Birin sabe itananyi. Contre wa groupe di anun dunya yama itananyi e woro xubi mane wo wa mai dine ga siga dinna kai dine man bilan xambi dine kamulu ma mu yira tango ana kono a seigneur gi generation tamara. Gi tam perdi mana. Ye perdi mana. Anu haye perdara ye fannu wa ma algiyama heri nan ko inu ka algiyama heri musto fe bal ko wati dina ko mana te. Alors won ka wakili ya kan kate yara toro yara akalun kiremma won kalu khaya mori bumma hali findi kafiri. Allahu akbar. Alko fitine na ka yense. Parce que fitine salal mami lam khiti de ko. Naamu. الفتنة نائمة. لعن الله من أيقظها. مسنكي. فتنة مالو كنارة. بلانغي. أتنقي قولي نالي. أدي سودري. نائمة. Attendez pas la fitine da tangi vene na malo ko datan atangi vene adin na kan kuina balangi na lo na masin ka de sude. Allahu akbar. La'ana Allahu man ay ghadaha. Kama ana miyumme ila miyumme kama sai to. Ana kadi. Atofa la man wa man hada harfu yufid al umum. Alon kuna me wora kina wora kina. Man ala kha dankari abara mi khima ku nemera ifindi qatta toera ifindi mi kobira hali dunya birin bela kara fi khitanan hali tanan dunya birin commandement kono hitanan sa findi fitine tan qoray sogmara ala na aga dankari baraluyma ala findi salali mamira. A dankari ne la'ana Allahu man. Yeza findi sorira. La'ana Allahu. Yeza findi docteur ra. La'ana Allah. Yeza findi kuntigi ra. Girin nanan kuy. Girin nanan kuy. Nan naki hali findi chef de l'état nan hitanan fitine qoray sogma e yamama aga fale be ala ina na dankari. Ina danke nan kuy anu fan duniya danke wo boru ma danke wo fende ni wo boru ra nana na ala ta'ala ka danke de ma ba ma. Allahu akbar. Wonna kan birna ba fa sisam ba fa. وما عقيدة أهل السنة والجماعة الخروج على الأمراء محرمة على هذه الأمة. نغي في أبوغي من جي كونتر أرى تونخي نارا وما يمان توني تما. جدينة تنكي. جدينة ومدينة بتا فلافيدي. مدينة بتا وما غا فلانغا كيرين يبني غي طول ما تيغو ونا ما في. نعم. وهو في دينا نانكي. جدينة الإسلام. دي مسلم يا. يو. مخي غا في دي مؤمن في خيرا. السروتي را في خير فوين. إفي دي مانيكيرا. إفي دي سوسيرا. إفي دي فوليرا. أمريكان شينوا. Hindu ifo findi musulman nan tan na ga ma se ma dine la qori nan nera aqaide nan nan naki sitindi yo sundun yi xa mara khirina mara kotise na fo ni xalu efe hane mulu yi xa fe elu kune naki nan de nan yake na ga mini mangema. O madina l'islam xa ma singin dene ya axa aqidatu sundun xa mara kutin dene ya ami xi mumin ma mangema. E ma khili fala ma xa kombi. Amma kombi ma. E ma dankama. Yo am dankama. Imu montage rabama. Imu kile malamma. Imu kile malamma goma. Imu fesa ma gon amuna. Ima photo ma nyagira. Yo. Ima printi ma nyagira. Imu rabama ra. Ima anywe yala ma. Ima ha karakase ya lamma. Voilà. Na birin kile kile ma i ga binya. Yo. Parce que nan vera nanan fa ibe. Nanan fan ibe. Naam. Wumma singin de tantu mi gera. Mi gina mange kumba mange mini mai bonje. Mi gina mange sende umuta wontan way mana. Umu way mana. Dalil mu woni na fe. Sayyid Abdul Jalil. Mi bar kumbiti. E bar mangazo. Sayyid Abdul Jalil. Naam. E ko mo na ga ma mi gimula ma mangere kono. Naam. E père de famille mato bangi kui. Naam. E na père de famille ro kono bangi kui. Na lo ko di me ne na khale ide ba ma. Ma ba ma ne wobirina. Kono ki fay. Ka. Ki fay. Ina baba de ba na kamuna. Alima dimi kamuna gere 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 bala ngere gere gere ube tara fori. Yo. Mais na ko ne fa din sono. E birin ma. Dime di birin na hala mara hal locataire ni ke nana. E bira ko ne suka mana yense na hasane birin soto. E bira gwe soto. Donc nana naki khasali bangi kui simple nan naki. Bangi kui simple nan naki. So faire mo ko mo na direction gambira. E o ma sonte non. O ma sonte non ko ma. Puis chef de l'état go. Problème bete nan fanne. Naam Sheikh Abdul Jalil. Wonna kan fana manga kirinye be. Sala al-imami rôle la gayi al-ihtimam bil ibadat. Miseneki. Aka hamme batu enen na seni enfera atanno amantu aka nyama be ana khira tigi fina sakai. Mam ga wali nan nagi. A rôle principal nan nagi. Sala al-imami la gayi wasa batu enen kon. Wakati lamma alu sala al-imami fitunu safo ilan tagi. Wakati lamma alu yallo subah sali danga kambi. Wakati lamma allo aya mi xara maler naxe, wakati lamma allo aya Guinée ra kolo malon ra ler naxe, wakati lamma dume ra kolo malon ra ler naxe. Na quartier tankuire. Ibaratu وتفقد حال الجيران، أي جيران المسجد. المرضى. مخيني غي نارا بيلي نيالو فريماي نغا مسين كنaki alama xa mixi xa fi kenye kulo, xa mixi xa vie sociale kenya kulo, imam. Imam xa rôle na a rôle na. Nga kerenye musulmi tulmati la faye ni ge birin yati ge mugoray wakati ma ono ma konya biye nara Sheikh Abdou Jalil Silla me wo hakato dondronti di wo ma publicité wakati ga dangi wo man famana lude yiri kenya kosi khalasatin. Pub. الحمد لله رب العالمين مجددا، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه. Nga musulmi mo mbar bilen woma publicité dangi xambe ono wo ma kilima nara dabondi 1 dabondi ke wo imamu sotoki wo ñoxo saxo mo wa binya wo do ma soxo yi xambira wo ñigiti xama axano mane wo birin na sode arjanna kui ba lonni fixena na yira ma yende muna na xan kui nga kirin Sheikh Abdou Silla. Nam ya Sheikh. Wonna imam kharul yiri. الحمد لله رب العالمين. نعم. الشيخ دكتور يوسف. نعم. الحمد لله، حياكم الله لنا. آمين آمين. ورعاكم تحت قيمة آمين هذا الدين. آمين آمين. والمسلمين آمين. أجمعين. ونغى إمام له أدوار في تنمية هذا الدين. كولينا بوما. يو رولي ناي أفهم نانا لما غان يوسا نغي جدي نومو ديفلوبي دي كيانا nyama. Mais sala alimami ana nyama na kan humma. Sala alimami tam findi rôle firin kanyinan. Rôle firin. Iyo. Asinge. Asinge. Sala alimami tan koye ana khi humma logon xe sala alimami yara. Nenun ala taala tagira kuti khimar kuti ki fanyira na responsabilité xir khatanan. Kire. Aga rôle firiyande. A nyama na kan nasal fina logoy. Ne ga la nyoko ya ba e batu muno ma boyes e muno ma batu da ba di fo la boyes sana la nyina num fama nara. Ne fan la makirayo rasal ma salal ma mi ga wali. Allahu akbar. Afin di tuma ne no mana ni ma yati. Wala won la halal gamma. Naam. Hay fala la Gine toro kutu. Karamo salal ma mi toro de. Hay fala la Gine kabirin toro ka 100%. E limana salal ma mi won toro 1000%. Allahu akbar. Wontan toro ki fa c'est un fait ni ya gi manara ba wontan muno ma fala de sala mam yom peri bo rima. Allahu akbar. Ina fa moto ko bari yiri suma wo mo boxi kui ina mo xorin yang kasga domaine ma tengere la Guinée yiri ko bari ni xi suma ina évaluer ananan suma i boxi kui e fay boxi de man to won xoron doli la won toro xi e man ma kulun fefe ni xi kon halimani ane be i sabar mane parce que be ina transit ne be e sega fe yiri ndene i ga vol na me fe salle d'attente kui ha ga vol ga guru nanan fe mal ka mawto ka fara e bakki isiga he mu dunya soto mi ki musga salle d'attente kui fe nan nyantu bege wotam pumba sare ya mi de wo masare wa mon tebe mago e do ko man e do ko de nan fe ma di salle d'attente kui na yiri muna mba mislimi to fa dunya itam fa ma meti dine allo woto bar sa wurun tun autoroute ma adangi fe e fan wa ma ne créer grife e ma meti fe hana woto ga dangi e fan dangi gira. E fan dangi gira won tam mislimi dunya mini tan kui nal halana. Mais ko won be won won be soto na fan fan. Won se won be soto e na ma wala tansa nasibaka min dunya. Won fan jine won yira. Eh sala limami ya rabbi dunya mi khibrim be. E ya rabbi dunya mi khibrim be. Ena wonto civilisé. Ena wonto ena wonto ke mana dugule ena ya. Allahu akbar. Ministre ne tugan me ki sali tambe be ne wonto to mana dugule ena. Allahu akbar. Ena wonto ke won wo kere ka benul lebere du sugo sim li say sa on ke mana dugule ena wonda. Pourtant nous sommes les plus civilisés que. Allahu akbar. Won ya rabbi be. Wonta nan dunya non algiyama civilisation frin karanga la foi. Mi ya mi mun ma civilisé dengi fe denga algiyama. E Cheikh Abdou Jalil won fa bang bang de gbete nan naki. Alhamdulillah. Mais allo mbemba dama ena va civilisation kima mbemba dama ka civilisation na wonyi. A wonyi. Ibrahim ka civilisation na wonyi. Ismail, Ishaq, Ibrahim, Yaqub, Musa, Daoud, Yahya, Suleiman, Zakaria, Ayub. Nanoma ni. Na me na birin goro. E birin ka civilisation na lugana kui. Nana malanga won tanyi. Won tanyi. Won duniya kolon. Won lakhara. Won lakhara kolon. Na ya rabbi. Naamu. Mais na birin kirin kirin ma. Yo me kirin nan confort kolon. Salal mem won confort kolon. Won fanga banque fanyi. Luxe dokona. Écran play. Iyo. Na xima tima. Be basa mi xa digina tongo ayira. Ifan lamma ifan. Ibara die bari. Mislimi dugulamuna. Wonna mo no makara fanyira. Allahu akbar. Maintenant wonna birin kolon. Na sɔtɔma kere ne xira e naxa won ma bɔxi buntɔnɛ, parce que won wayi naxan falafe ki fo mixi xa kulne xa won fanfe ya kul won mai bɔxi buntɔnɛ naxan Laginɛ. Duniya birin tora langi bɔxi firin nan na nixi na plus riche de la planète naxan findixi Australie anun la Guinée. Bɔxi nixi xa tɔnɛ sɛnbɛ gbo Australie bari gbe exploiter à peu près 50% de leur richesse. I xa sous-sol. I xa tɔnɛ. Tɔnɛ naxan le yira bɔxi bumma tongo suli presque barna utiliser. Barna yusi. E barna yusi e fo won tan la Guinée ma to même 5 virgule et quelque mun ali sinde. Amu yusi ke sinde. E bara to suli ete mu tongo. Heri duniya naxan malanko won gwanyi a xuru mara e fa to won tan ma won tan leri birin fure nan won faxan be won mun naxan mérité. Kame nan won faxan. Kilima ñaaxi. La Guinée ka naxan birin faxama la Guinée to a sese alxamare giri nane a faxa, mais sabu ina xa niyama sa sayama soto sabu ina naxan ma mérité ko to duniya tanke yama to ana xa faxa. Allahu akbar. Mbada kuyi sala alimami won nabirin kulu won tan naxa won na won sabari. Parce que hawo mudu na soto won ñoxoti xirindira algiyama na algiyama mustoma hali finkari nan bulama. Wa Sheikh Abdul Jalil, ibara wali firin fala a imamu lamma xa base wali firin naxamma ñamanu ñamara kotife e borora ano ñamanu alara. Ala taala tagi kotife. Kotife e borora. Bon, xa sali imamu naxa ñamuna wali kulon, parce que ena me kobo abira fe naxe mixe gbakuxi gi imamu yara ixe yuba isa ere furira fe a birin na nake tafi imamu ya tonkuma ima to mama wannan fa imamu ya critère ma ima to mama, parce que nde ya yagi manara. Nde ya yagi mana critère ra. Imamu yama. Imamu yama. Donc khasali imri muna wali moli ra ba ma ga imamu yara yamin kui, est ce que na la malu imamu yara kala ma bana? Alhamdulillah, na mula gafindi salal mamira, parce que wannan kan falma nyama besinde fekirin nan won toro ko yibo ki salal mami ya fera. Hanna misali fine be buru biyasi be enan to leri birin ntan livre haramma. Lugurana. Lugurana ya haramma yake mfa ku kolumba mfa ku kolumba na haram fa kima ba mfa hara kima ba magara da ngara nan ma ba aya mu men yati likhba mi khimu na kulo wa mon limu ne kin tan je na famma idan ga tan ko leri wi ana yeti yeti kitaba yi a haramma na lokoyi saldi muna e salima den naxe hala sam muna fanginde ben du masabu fanginde dafa yamin naxa timenni na yamin fa kungo kyo ke da ba sa ma mi ya leri barali e naxa funi ke naxa la ya. Wose na silla ke fo hadi ge men silla e funi ke naxa na maso ay tere e tutu ma kitabo xaram fe e non di birna e na tamba e no alhamdulillah e sa gan naxon e findi imamra kaxu afindi imamra afalifa critère ni xina imam yakui il est zéro, il est chiffon dans ça amuna kulun nafa findi imamura anun gbora fan adama ma adama gbofo la mo ma ka dégradation. Nonde. Wonnan de ne de na ka ade 2020 ga manede de na ka ade aluma nabi parce que gbona mi rimbilim ma ko ra ala na ka tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Donc gi imamu fa yagi sono. Na imamu ayamu yagi ma khede be tan salal ma mi yagi ma khede afan tumen ni li ka fa men ni finda na kan ke kede nan ya to di so mama men ni ne na mun so mama no ko tami di so ma yi men ni ne ko di to so ma yi men ni ne kan kesere kai sal dum ma di fama men ni ne kan kesere kai ba ma ni so ma yi to ko di fama ni so ma yi gire di na kan na to fe na kan ngwal sen ngwa ba fe ngwa fi fe biya sa almali na na won ka fi mama di di na ra wallahi ta magure na ra ba la soldu sa kan na fi won ta masaler sa kan na kan na taga adi gine na kan ma bara Afrika na milliard fois ena so masal almami na ala ko khamatin anun salli bara to mo solde friande ena ka kola khone na kam mu fima mi rima dun yati kola khone nana min dedi wonta ma solde frinde na solde sakande nana findi e khayi to qora bulu khira ni to ko en kanke na min dedi sanal mami nan bara heri bilibili min na sele ga yan dum fe mu fa na singi muharram. Allahu akbar. Mamu furire fe mo nanan sanal mami abara to ani mo sotoma mudi no basun khorira ya min di resuma e no ma recouvrement na ma mudi kobrira ndi 15 millions, 20 millions, 30 millions na kobri no malan sanal mami na tungwa finda kekedera asalle no akha imamu ne khiya khambira gana iboye eli ma 10 millions ou 5 millions ba su ne yira ne fanna ita koyma malbeki na kanso malbeki tungo sulnara amalbeki fu bara ay ta kunne ma malbeki tungo nani man birin bila tanko plus les 20 millions nan roba sala alimami ba na kan ba ya fi khungbe nan na fi ku ya heru khungbe na ku ali fa ma ya kulun na kan atir na fi na kan mamuna ya kulun ayi su bombo mai dumma khungbe masara fi na fa ni sa to fara na kan kina makara ba dumma khungbe tan ya fala yo ma maso madina na ju fi bokhima. Mais a findixi nan fera imamu yara. Quel est son rôle d'imama? Pourquoi il est imam? A findixi imam ra nan sema amuna kule, il est neutre dans ça. Nde fan nana lugana kui kolon, mais lugana yuge mai. Na yugi famayi. Lugana yuge mai. Nde na lugurana dan fankulun, mais lugurana a été détaillé par hadith. Na hadith fangundi amuna fankulun. Amuna fankulun. Isal almami tumbe na hadith kitabu kirimuna na kan fasara. Allahu akbar. Sal almami tumbe na qur'ana tafsir ya tama kulun. Allahu akbar. Mais pourquoi? Il faut attention, il faut un simple directeur, chef de cabinet, un simple secrétaire général ou un ministre, n'a moufin dimara abada, et n'a faux diplôme universitaire, halmar étude suprême. Ibaratu, ina na étude, une haute étude rabari ne nan findi marata na duniya ban san kan avancer ga ga étude ko duniya nun l'akhira tambiri ya ilamma awra sai ya to ganda gorera esa tan to ganda gorera nanan juif yi bohima. Nga kirin muslimi Star 21 TV ne birin ya tiri mugura yi wakati ma ngubara wono wali sa wono wali wonna muslimi ya fe nan falafe wo ma gi télévision bele bele Star 21 TV wono wo makilema belebele nara lonni la fanyi lonni la mukashafun naxan findixi Sheikh Abdoujalil Sillara Dabondi un imam wo ɲoxo saxo ma wa binya wo famana geni de wo hakkato wo ma publicité waxati xa dangi inchallahu wo man fan gbelende ya xalasaten. Pub. Alhamdulillahi rabbil alamin. Summa salatu wassalam ala rasulillah, summa amma ba'd. Nga kiri muslimi Sheikh Abdou Jalil Silla. Naam Sheikh. Agbe mo loko kunki ka bara fuili. Naam. Hanya kosi wonna gi imamu fene. Mi est-ce que mi re fan lamma e re ga imamu fin. Alo imamu ya min fin makine re to. Ba singera imamu ya miri garayinan fen manu a ka yi muna imamu yama parce a kolon wali na gara miri nan kola ma kirima e siga isa futi e fara yamin na mais to mbara to yamin fondation na sa démarche bar folo démarche re bar kili folo siga fera ligue communale chef de quartier gonyi chef de quartier tala harabu gonyi tala harabu gonyi siga fera ligue ma siga mana kine hasa yirendeli hasali souderi ou bien mécanicien ou bien kamderi nanan kobri belebele bari banki man na tanan yira atanan kolongo na quartier kui tanan dabara atanan dabara enanan findima imamura nakan karanki aloni na yira a diplôme na yira ina ga na yete gbo amu fori binyama amu finima imamura aha po na kana fe farlu naki wonta musulmi sono won misira ba mu sono won gano minde na fitina kui. Alhamdulillah rabbil alamin nan sibirim findir nara. D'abord mi khinan findima wontan gonye dine gonyira na kan mudaga ga findi dine gonyira asa folo ko men nesinde. Naam. Professeur Alpha Condé. Naam. Al khasi baraka wombe. Amina. Na kan fanji boki bal kha min nakirara. Amina. Akonna kelgi. Naam. Aga livre ndena na gasabe aya khena kilboro da boro folo ma gonyinam. Naam. Namu fala nan tu falagi politicien ni servi no wenyira. Allahu akbar. Na falu wenyira dunia la ga servi na ganna. Allahu akbar. Utilité na wenyima. Wayibiya. Binya kifa. Naam. Migine ge finima secrétaire général aux affaires religieuses ma mérité ga findara la Guinée la plupart. Allahu akbar. E migine ge findima ligue communale ya ratera régionale ya ratera migine ne ma mérité nulle part. Oui. E ga findi secrétaire général. Naam. Mihimu la ga den na kan soto a yomu den na kan na hina so ayi a fenan na ba ma nyama nyoko na kamma. Allahu akbar. Nan de nan ya. Les ligue communale e do ko sekunna e sere mu fihi na fan safatan gouvernement fanga mauvaise foi e khawali lamme fanga na kan na ba manga dina lebe e mun na ba. Alors secrétaire général na kan na ligue communale na fanga de na fan de ma geki Guinée yi khame dia yi mamadina mi khini mi yati khara wuto muto na lamma kan karbire na fan gundi na nan findi masonon fa e de ma gedera. E bel kay tarafa borama fafe na wa mai mam yago fo de fafe na wa mai mam yago bidin siga fira ha na kan garaba nan mula garaba critère falaga na meme beno ka sallam ndela ka findi imamura aktharuhum aqdan li kitabillah. Allahu akbar. Dakan ka luguran fahamu nu bo adrusi fe mara sindinde parce que migulu Qur'an drusi da musse ko Qur'an ko allo kalo la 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 mudaga. Alors won masala limami won se fala be na niveau. Abu Zarr al-Ghifari radiyallahu anhu, a fana loxonde nabiyan mayre sallallahu alaihi wasallam, anaxa: "Ya nabiyallah, wallini ala Kufa." N faxane xa fini gouverneur ra Kufa ke xun. Ana ya Aba Zar. Nabiyo me naxa: "Ya rasulallah, fala hada bi." Mais elu kurxu nabiyo me no xa sahabatu yugima bi ainihi sharifa, ana ya wurgintixi kolon mane hali di baben de na to a hadi a kolon mane n ba nan sefala fen be ka yara. Ana xa siga a xis friyande gidi man naxa fa Abu Zar al-Ghifari me kirengi, ana xana mema hemuna mo ne xa fini Kufa yara tira. Abu Musa barni nommé, Sende Saïd bari barni nommé, pourquoi mun tan nomma? Ana xa ya bara. Aman naxa ya rasuwara ya bara na lo me khuruqi aman naxa bile kono alxa wontanga manga ya bere ma hakel mi khira e ma me sono. Allahu akbar. Na geme mo wuli na raiki amara mi khido re ka kamen wa ma hiya yemini. Allah. Asaxa ande atofa ala xa khira na sima alayhi salatu wassalam, ana xa: "Ya Bilal, adhin." Ana xa jama'a khiliba ila almasjid katarbira ya mimma jama'a na kamala yoma fi qumbe na baxe afali fi qumbe yatinara. Ana xa: "Ya Abazar al-Qiffari, keliti." Ana kelati, ana xa jama'a woyito ina ngobarato hali mudune loxono xe wona xa fini yarati, hali muduniye loxono xe wona xa fini yarati. Ana xa hadise ma se mixiyo fa wo mamangaya kun defende a fini dine kun yara, fini boxi kun yara, a fini dede kun yara hatana démarche na bama an xa soto. Ana xa wona xa so a yide ɲa, ana wona so ayi a suma na a dere fi mane hano a dere fi fo xa kasanne anu kasa musi amma kana maka fo xas na kasan na te kasan. Hadisa ne ga irin da na ga yele fu. Bara to ana ga ikhor mahurun. Ki fanyira. Maintenant nami me na ma sengin deti Abu Zar al-Ghifari ga ana ya aba ba na logo Aba Zar al-Ghifari na ga mo yogo alo nami me bara khuru. Ana ga bel kasala mankibai atun kifri mai. Ana ga: "Ya Aba Zar, أحكم السفينة فإن السفر طويل." أنا بياسي قنكويا. أنا أنقف كيرم فلابة إخا قنكويا إلان إما دولة إما سودي إسقى في فإن البحر عميق. أنا بس في إسقى في بأنا كم بأنا رتلي. هكون كي مغارنتي ها بارد إنك يوم كنا نجي. أما في ندم مانجيرا كان مكاي تيالان كيف أي. واكثر الزاد فان السفر طويل. إما قفن دك بي فين بايس في بي اسين اخون كويا افن دك يي. ما كيتي منا. والله افن دك يي با فان قاسيما افن ما يقي دون سين. مرسان يومنا. مرسان يومنا. واقلص الامل لله فان الناقد بصير. يوليو فن باما يتم مانجا هيسا مانجا يانا سوتو عربا نيد ونون الله تعالى تجي parce que xa kulu dunia tan sonon fa copier na copier na fama sonon fa originaire barsiga. Ise su kulun lon nira copier nira im gande nan copier ma lon la barsiga. Haman ge nira man gande nan copier ma mange barsiga. Abanna nira man gande iban nan de nan copier ma banne barsiga. E ni mo khori Muhammad az-Zahabi rahimahullah ayna nan ma ana khinu mo khori dunya mi khumbe min de anaka iblaqati ila al-maqbara. Gaburi ma. Gaburi ma birin nato salal imam khaba imam ya fin mais mi huyoma bunti khibe fo les secrétaires généraux. Allahu akbar. Particuliers des affaires religieuses. Ni nan a fe sembe sufi won boxi na kan kuyi aya lambar kono kifan fo won kama ngena soto na xa yeyi xarama i boxi mosono mange to mi mo nun nani e birin xa fukhari na mangena na won kumbatu. Allahu akbar. Mais boxi de birin na lama ina xa sariya lana hali sema yi sariya lana ra. Akarange. Professeur, docteur en droit e birin yama won ngainan tongo de won bele khelen kina yin kiyama ka xo. Xaranyima. A xaranyima mais xaray birin famara de a tan sariya xaranki duniyar yere ki hana farfa won fa yi sariya tariyatu sesi boki kuitu a fo. Na lon ni moli mamu fe imamu itanna. Few a fo. A fala fere sende tan ana igi imamu yara. Girin bayo ya min to igi na yida namuna. Abadan girin bayo na ya me kuitu agba ya ma. Allahu akbar. Parce que a sariye ma barantare ya ama barantara nana ni yagi. Allahu akbar. Tore yo gine ma makiti a fo parce que sariye na kan la gasa alo siga anta ileri e baram malgré baram mure sa gine na alo ko gine woto ka be borom ve e man tugam mane na kumma wo ma commissaire dangina, commandant de la police dangina, wo ma directeur général dangimana, même le président et le premier ministre et les ministres bin dangimana ne wona gine tori woto man nan de borom logna ke man fa ete na loi khare na wen ko be man fala. Allahu ya akbar. Ko lal yama no ma kiti man. Naam. Ba salal mami lamma na ga yosa salal mami aga rôle bilibili na ganna al ihtimam bil ibadat. Batui. A xa ɲɔxɔ sa batui kɛɲa xɔn salalma muna politique kui. Salama mi muna. Yo, parce que mixine politique السياسة حتى الدين توجد. Politique na hal diine kui. Hali maxiri ki. Hali maxiri politique na. Mais politique na xan na mulanke duniya mixe yitu na se kelixi min algharb yahude won yaxuye muslimi tambula xa mena kui, surtout un musulman, un guide musulman. Un imam. Un imam na tambula xa layama, parce que les politiques c'est fangi na politique ra hal diine won xani politique na ma hikma politique na ra, mais wo ma won yaxuye diine patron ne xe masen won ba won yaxuye nera ne sa sese maxiri duniya xani kima xa won soyama won nu nimise nara nana to salal mami lamana tan xasaniyan amin na yama. Iyo, bon, alo gi to afala ma miri ramini ram manifester, est ce que imamu la ma manifester? Imamu. Kaytan naxa findi politicien na. Daba. Kirin a firinde ina boxina xamma ina mangende nan kanini boma. Iyo. Pe nana si tan tumenni. Na. Ifan na do ma gbeli kunkuri gbeli a pe wonu mange de fama ka wo de mu fama kirin a firinde kaytan man naxa imamu koy aqimu salah wo salira keli. Iyo. Ina salira keli ifa tifa itan na kan naxa mixi naxa ngbegbe nana ya min kui. Ne ne muna munana kanxe. Ne munana kanxe pe ne yɛrɛ salimadi. Wo sundun ye bara baburuma. Kirin a firinde xande naxa sa faxa ne yama ina masalima. Masal xono. Xisa masalima i ngani ge luma di. Ah, won parti kire. Won parti kirin. Na. Est ce que imam Jalil usa fitine na masen fe. Albalawi. Ki fañ. Parce que fona fi gara bane imam xa. Politicien tan ga fe. A xa fe. Politicien ga fe. Politicien xa fe. Ano hasafinde imam nan nafa. Ah. Ah, ina mafuti ma c'est plus pire. Voilà, itan na masalima di. To a xoro ki fañ nan na ki ne xe mini may ki. Ah. Won tan madine na xa won na xa mini. Imam tangbe ma yama. Imam be ma yama, et puis imam man rôle na yi a xa fala yama be wo ba mini fe. Voilà. Imam tan nan fala. Imam tan ga rôle e na. Famini. Ah. Ma alayka illa al Ah, kana balagh. kan yo fa ima ina kan na babore be. Ina na ina na ba mabore fambe. Won man xa fe kirin fala mi xe be sala limami man ya min yi tankui. Am fala ma a sala limami parti to mayi. A parti politique ya ratinde mu fama salle ya mi. Ade nafa erreur na nake. Alo wo mami hinde fanna han na bafe hali mi hina kan muna mouvance hana fa salde itan ga yami ina finda affaire d'état. Ade yamin nara batude nara. Yamin nara. Ah, wa annal masajida lillah. Lillahi. Ato wala lillah catholique be nana wala na wala. Iyo. Opposant be nana yam mouvance nana yam. Na kan yo so yamin be na. nana kui ha fa salde. Ah, et puis on ya bin yamane. Eh, mais surtout wo meni mai rekirin nam campagne mbomba mai. Voilà, men bansan. Wondu ba be boki di nara. Men tan wala fe falana. Ala he kolon ayi fanka man ga ya fama ne fande yi boki be an kura kilu no koy an ko finde mi khori ran ko man pumputum be ko finde mi khori be. Naam. Ha fay be ha fango be mari kim ba mato. Naam. A falla ka sugandi yi lokona ka faran ko. E fara mu be. Kono he kolon ayi koy no ayi mu fango be mari ge masala makira yoro naraba. Kono ima ale bere dusuma. Abada. Imamu ima sarama ya khali ga gine gon. Usa fikirin na. Namu. Salal mami ga garu na ga mi ge diki ko wontana nabe mais salal mami bari garol bayingo. Namu. Groupe firin na ga minira ba feki. Won na na korsiki ina fala opposition minima tone FNDC minima tone won dina le to mane kere khabe yama kutuki bebe fanna nyama yama. Pe imamu ina ga role na la ki. Hawla wala quwwata illa billah. Imam bara. Mi gina dine kulun. Imamu so gambe ayama. Naam. Pe mi gina ga imamu kambira ne musu ga maga. Musu ga mane. Ina nan fala be ina ga mange ga boye mini population ga fitina na ra. Wallahi. Donc ka imamu naka surun a ne ga idha kambira. Zalla al alimu zalla bi zallati al bala alam. Imamu naka surun kambira te birin surun mane. Adina birin surun e mana birin ko. Gira mane birin wulukun mane. Eh mo mange man so lokoy mi gina ke fanna mange be wonna kam mi bette fon tono lokoy yama kote nun de xabe kanye parce que boki tambirin kuy dine na musulman mi khifan limaniya ine ta he yetan ahlus sunna ne ra de. Hal na xe mu imrafan ne xe matu me kolon ibere ta. binya. Hal na imrafan ne xe ma ahlus sunna imrafan ne xe ma sufi ne xe ma ne fangundi ta kolon te tanan tan fe qori bari. Allahu akbar. Mais he se to mammi e gibar tege. Allahu akbar. Bar ni misa. Ah. E to mazhab lonni le mazhab mi xe birin firqa ne xe birin mini duniya to sige birin kirin kirin ma ma qorna furti na mine na xay sondage. Jikat école. Mazhab yamma razin na al firaq. Aha, groupe. E to sige ma qorna en tijani ma qorna na dine birin yama o mazhab birin mun don fa tijani na tijani ya nan fa ina hawatam haw hay fa fala tijani yama rafu isiga mun don ana kan siga ma mazhab ahli sunna wal jamaa. Allahu akbar. Ina ga gadiri ma qori ne fa na xay naki. Ina shi ay makhori ne ni khita nan fan akon hala shi ayata musa valide ma e préféré ga Ahlus Sunna wal Jamaa. Et to yibir makhori fotte to yere bir na, c'était un projet financé par un Allemand. A to ga bir na à travers du monde musulman, a to ga few ana ga wallahi anon dina Ahlus Sunna wal Jamaa, parce que bir amana ntan kona. Fala soso sunna Ahlus Sunna wal Jamaa. Ahlus Sunna wal Jamaa. Ni rena na memme fo ni ge na ala fo ni ge kitabu su ge lugurana bala ngo bembe dari nan na ni ge lugurana tongo bebiri e hadisa sa bebiri nga kere musulmi tulmatila fanye Star 21 TV won fama dande bene to mo wati barali wonu wo malonila kungbe na rabbi Sheikh Abdul Jalil Silla naxan imamu ya ba wombe imamu Kharul na kinere wali naxan na imamu yira ya min kui inshallah wo mon famane borturu tengbete kal naxa tem kangiti. اللهم نسألك أن تجنبنا الفتن واهد حكامنا إلى ما هو خير. اللهم إن كنت تعلم لهم خيرا فعجل بها، وإن كنت لا تعلم لهم خيرا فخلف لنا ممن هو خير منهم. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا. ومرا المخن ومبنا لانكي بين يمن بي بوخي بي على بركة ساوني على هيري في أمة على هيري في ستار 21 تي في كان يما نغي برا يي هيري تونغوي سالغنا جماعة wakati kenya ma ikane munafande ala ka barka sai ala ka heri fi umma umar al makandi umma borto ma tengbete al na tem kan yitin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah alayhi salatullah wa alihi wal ahibba. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah alayhi salatullah wa alihi wal ahibba.